Марозны сход пад Новы год адбыўся ў Пружанах. Доўгачаканых казачных персанажаў радасна сустракалі ўсім горадам. Далучылася да пружанскага свята і наш карэспандэнт Марыя Вячорка. За святочнай атмасферай у Пружанах далёка ісці не трэба. Самыя знакамітыя дзяды постсавецкай прасторы, Дзяды Маразы, разам з унучкамі запоўнілі цэнтр горада. Ні снегу, ні халадоў, скардзяцца жыхары Пружан. Дзяды Маразы з усіх сельсаветаў раёна сабраліся, каб гэтае непаразуменне вырашыць. Будут и морозы, и вьюги, и снега. Зима-то великая, 3 месяца целых. Напрыканцы тыдня, дзякуючы атмасферным франтам і, канешне, пружанскім дзядам Маразам, зіма да беларусаў павінна нарэшце прыйсці. Каб заклікаць сапраўднае зімовае надвор'е, дзядулі звярнуліся да магічных абрадаў. Гулялі ў ручаёк, скоўвалі лёдам рэчку, а потым святочным шэсцем адправіліся да галоўнай ёлкі раёна. Марозны сход пад Новы год, тэатралізаванае прадстаўленне на галоўнай плошчы, сабрала як дарослых, так і самых маленькіх жыхароў Пружан. Ну, ведь это семейный праздник, и поэтому, слава богу, что в этом году получилось все вместе встречать Новый год. И наши предки когда-то, отцы, матери, тоже ждали Новый год, ждали чего-то нового в новом году. Поэтому и мы тоже ждем его с нетерпением и отмечаем, конечно, с семьей. Апагей любога навагодняга свята, запальванне яліны, прайшло на ура, але для кагосьці галоўная падзея дня яшчэ наперадзе. Традыцыйная цырымонія ўзнагароджання лепшых дзяцей раёна «Здольнасць 2014» гатовая ўзяць старт у палацы культуры. По сравнению с дарованием 2012, в этом году практически в два раза увеличилось количество детей. Мы вручаем награды за победы в областных, республиканских и международных конкурсах. Скажу такую интересную цифру, что сегодня я раздам детям 96 миллионов рублей. Я пою уже 10 лет, в течение 10 лет занимаюсь в нашей пружанской студии «Мелодин» Пружанского дома культуры. Пакуль самыя здольныя дзеці раёна атрымліваюць свае ўзнагароды, на галоўнай плошчы ўжо паспела сцямнець. Увечары асабліва добра відаць цудоўныя святочныя агні, а галоўная ёлка нарэшце блішчыць ва ўсёй прыгажосці. Марыя Вячорка, Юрый Плінда, абласныя навіны, Пружаны.